Pamiarsa, BPBD Provinsi Bali mapangapti majeng krama ring Buleleng antuk waspada sajeroning nampenin sasih kaon ring galah sane jagi rauh. Krama sane meneng ring wewidangan dangan bencana pamekas ring Kabupaten Buleleng kaaptiang nincapang rasa waspada. Parindikan inucap kabaosang olih Kepala BPBD Provinsi Bali, I Made Rentin, ring selah galah pelantikan pengurus Pramuka Kabupaten Buleleng. Manut dane, makatah wewidangan ring Kabupaten Buleleng sida ngranjing zona merah rawan bencana. 7% krama Buleleng sane meneng ring zona rawan bencana antuk kemiringan langkungan 30%. Kahanan puniki janten baya pisan, prade wenten sabeh deres prasida dangan manggihin tanah ambit. Rentin taler ngangken majeng krama sane meneng ring wewidangan sane dangan bencana antuk sayaga tatkala sabeh deres, malarapan nglaksanayang evakuasi mandiri tur ngungsi ka umah kulawarga sane nampek sane wenten ring zona aman. Kebencanaan beberapa hari ke depan akan diawali dengan adanya cuaca ekstrem. Hujan lebat dalam durasi yang cukup lama, intensitas tinggi. Oleh karena itu, kami di BPBD selalu memberikan himbauan kepada seluruh komponen masyarakat, selalu tingkatkan kewaspadaan, tingkatkan kesiapsiagaan. Kami mensinyalir ada 3 sampai 7% masyarakat kita yang berada di zona merah tempat bermukimnya, tempat tinggalnya. Saya contohkan, di beberapa wilayah di Kabupaten Maosang indik pamidabdab saking BPBD, Rentin setata sayaga 24 dauh antuk nyelehin samian bencana sane sida katampenin ring wewidangan Bali antuk sarana sane sampun kasiagayang. Komang Yuda, Bali TV.